Shalom, horas madihita salhuna. Di perminggota sedarion ima namana hamamate ari permingotan hamamate ni Tuhan Yesus. Adorak so masuk kita tu perpungota taparade marohata jolo martangyang nahohom mahita di bagasa rohat tabi. Huria hinaholongan ni Tuhan Yesus, arion na marningot dohita, ulaw na balga pinatupan ni Jesus Kristus di ngulutta. Marsitaono jalamate dihaw pinursilang, law paluaon hita siyan dosa. Naing ma lam gomal uhir di rohata holong ni rohan ni Tuhani dihita. Dada jino ni tuatta tung asin ni rohana do, maul do mate halak makokop partigor adong do deba nabarani mate makokop na uli biasa alay hola Jesus do narade mate sumiyahon hosana humokop akapardosa ima natahalason diari sadarion. Di parningotan ari hamamate ni Jesus sadarion, ditogu-togu dohita mengetusi dohok manada ia Jesusi, ima naposon ni debata na tumaun na birnit, alani tamado hita madok mauliate tuibana jala pujiota guarna marede mahita.
Marhite-hite goar ni debata ama, dohok goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni to di porbadia na tumopalangit dohok tanoon. Amin. Nagabi panguloy do Kristus pay mamate, pola tung mate tarsilang, di dia sorok mi ali hamatian, di dia pangagomu ali banmuatoru. Haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan Yesus namati tarsilang doho humokop hami halak pardosa, ala ni holong ni roham na gudangi di hami, ajari mahami paingot-ingot ho na targatung di hau pinorsilang humokop pami, alay hodo hapurusan nami, maradok pon rimas ni dibata doho panaurion ni pati doho panolsolion ni roha. Say sesa jala urati dosa nami, siyan roha nami mauliate ma todim na badiyay, jala perguguy mahami maralohon roha bis sibuk, dohot hisap-hisap, dohot sakap-sakap ni roha nami laho manguluyho. Na mangulu jala na manggonggomi rap dohot amay, dohot tod di porbadia, rodi saliling nililing nga. Amen. Marede mahita. Tangihon hamuma patit ni debata iman natar surat di Heber 12 ayat 3. Paingot-ingot hamuma ibana pataw-taon paraluan sisongoni. Dopa ibana siyan akapardusa asa unang marnaluja hamu unang madate todimuna. Atong rap mangidugugo mahita tu debata mangulahon na hubarto patit na Ali Tuhan dibata, say pergugoy mahami, mangulahon na hubar tupatit mi. Amin. Marede mahita, sebukwede nomor 100 siya polisia.
Na jongjong dohita nuaing mengadop tuhakta, ingok masitaw non ni Jesus disilangi, huhut rimangi ma akka hahurangan dohot salpu ni rohata, ro disude ulauta nasohobar tuhatana, patidik ma sude diadopan na martangiang mahita. Ali Tuhan Yesus namate di hau pinursilang ala ni dosa nami. Narodo kami tujulom manopoti jala menganggukon dosa nami. Saya marasini roha maho midahamion, o Tuhan Yesus, biru-biru ni debata nama morsan dosa nami. Nunga di tahun ho nabirnit humokopami, manubus kami siya dosa marhite-hite mudarmu na durus di Golgota. Balgani holong ni rohami, tuhami ali Tuhan. Hape sa do huar sakay hami ho marhite-hite pikiran doho hata, doho pabayanan namin arway. Alay dang huhaholongi hami ho siyan nasa rohanami, doho nasa ate-ate nami, doho nasa gugo nami. Nang dongan nami, dang dosot diri nami hubay kami. Alay na maporos mahami nuang tu asni roham na gudangi, mangido siyan nasa rohanami, hasisani dosa nami sa luhut na, sayurupi mahami paubahor rohanami. Ali ala ni Tuhan Yesus Kristus si Panguluhami, dohot ala ni guarmu na badiyay. Ali Tuhan saya si maroham dihami, halak na dangolon. Amin. Baga-baga ni dibata taringot tu hasisan ni dusata. Humokop hita gabi dosa do imana na sutumada dosa di bahid dibata. Asa gabi hati goran ni dibata hita marhite-hite ibana. Hasangapom ma di dibata na digijang. Amin. Tapi gima kur sian ina Deborah.
Marede mahita siya bukwede 450 ayat 3. Hata ni debata turpu di ari parningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion ima natar sura di Heber 4 ayat 14 sahatu 16. Ope dibahen naung adong dihita si Tuhan malim na bulon naung manorusi akka banua gijangi ima Yesus anak ni debata gomosma tatiup na tahapo taparhatopoti. Memang adong do dihita situan malin na tarbain dongan makilala diaka hagaliota. Tungna tarujud do ibana dina saluhut songon hita alai dan mardosa. Atong marhiras ni roha mahita madapoton habangsa para siasian asa tajalo taluk ni roha jala asa dapot asin ni roha hita bahen pangurupion di bahit tiki halehetanna ima sahakna martuado na tumangihon hata ni dibata jala nau piopsa amin tabigema kursian sektor tolu.
Marede mahita siya bukwede nomor 412. Tidakon mahaporsyaw tayo, sangon nahid na tidakon ni dongat sa haporsyaw di sadok portibyon, rap mahita madok. Aw porsya di debata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan, natumo palangi dohot tano. Aw porsya di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasaday, iman na itubuhon ni si Maria, nagabi-gabiya siya tod di porbadia adorak suabubuan. Ido tuhatang na tumaon na bernit di panguman ni Silatus na mati tarpajal do ibana di hao pinursilang na tuat tubanu atorun dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo la hundul ni siamun ni debata Jehovah amanai pargugo na suatu dosani di simay mana pa'y mamulak sugot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mati. Aw porsya ditod di porbadia, jala adok sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasasani dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu sugot daging ni halak ng mati, dohot di hanguluan na surasuda. Amin. Tabigay mga kursiyan punguan ama.
Sunggul-sunggul dihita donga sahuria songoni tudongan ta na oddope perjolo sahali marsaur di permingguata di huriaon hujakku kami ma haroromu di bagasan lasniroha horas ma dihita saluhuna nuang tabigema sunggul-sunggul di huriata di Jumat 5 April 2022 sadang Jumat Agung parningotan ari hamamate ni Tuhan ta Yesus. Sadarion Jumat 5 April 2022 ima Jumat Agung parningotan ari hamamate ni Tuhan ta Yesus. Tapatupado parmingguon pukul 7 WIB bahasa Indonesia diuduti merulaun nabadia doho pukul 10 WIB bahasa Batak diuduti merulaun nabadia doho ulaun nahohom papungu peliat tujolo dohita lahu mengurupi ulaun gotilon 2022 permingguan sekolah minggu marpardomuan tu parningotan di ari hamamate dot ari haheheon ni Tuhatta Yesus di patupado permingguan tu yanakota sekolah minggu marhite live streaming sadarion Jumat 5 April 2022 pukul sia WIB ima Jumat Agung parningotan ari hamamate ni Tuhatta Yesus di hari Minggu 17 April 2022 pukul sia WIB ima ari haheheon ni Tuhatta Yesus pinabotohot tusude natoras ni anak kota sekolah minggu asa toktong radi mendapingi aka iana kota madohoti permingguani buah-buah ijuk remaja di hari Minggu 17 April 2022 pukul 4.30 WIB maringanan di gereja HGBP Mampang Perapatan naing di patupado paskah subuh buah-buah ijuk remaja di pinabotohot tusude natoras ni aka iana kota remaja asa disosohi lahu madohoti buah-buah ijuk remaja pasca perjolo dan parheheon perempuan di hari Minggu 17 April 2022 ima pasca perjolo parningotan ari haheon ni Tuhatta Yesus doho pesta parheheon perempuan acara di permingguan pukul sia 30 WIB tapatupado permingguan pukul 7 WIB bahasa Indonesia doho pukul sia 30 WIB bahasa Batak papungu peliat tujolo dohita bahe tupak tu kategoral perempuan HGBP pasca paduahon di hari Senin 10 April 2022 ima pasca paduahon parningotan ari hamamate ni Tuhatta Yesus tapatupado permingguan pukul 10.07 WIB bahasa Batak papungu pelia tujolo dohita bahe tupak tu diakoni sosial atau bakti pasca songonima sunggul-sunggul dihita sadarion taparade marwata marade mahita sian bukwede 800 sada ayat sada dohot opat uhud tapapungu piliata sada a dohot sada b
damai ni di batana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Kita nahina holongan di bagasan gorni Tuhatta, na pinarhamaul ni Jehovah marhite haluau na pinatupani Kristus Yesus. Tongod di parningotan hari hamamati Tuhan Yesus sumokopita di Jumat Agung Sadarion, tatangihon mahatani Tuhatta, nagabe si hanguluhonotta, lahu mangalapati songod dia do na berjumat agung, hita di bagasat tikion, imasian buku panurirang Jesaya, di Jesaya bidu 52, mamukamay sian ayat 10 tolu, satu ayat 15, songonon ma hatani Tuhatta. Idama pistardo pabahen ni naposokku, tarhicat do ibana jala di patibbo, gabe tibbul situtu sogot. Ia songoni songgot ni rohani torop halak mida ibana, dibahen hinaroa ni rupana, dibahet tadina sian jolmahian, rupana pe maradopo jolma. Songonido urasonna torop akka bangso parbegu sugut, hohobedo akka raja maradopod ibana, ay halak na sodung panahatan ni baritai, nasida do marnida, jala halak na sodung ubegesa, ido mangatusi sogot, ido sahatna. Hita na hinaholongan di bagasa Jesus Kristus, adok sadalas ni roha di tonga-tonga ni parsaorata. Selama 2 tahun kita merayakan Jumat Agung di tengah-tengah ni Bagasta. Sadarion marjuma agung mahita di bagasan sadalas ni roha yang menurut saya agak berbeda. Buasa nakaninga kupai hutihut mulai manogut Rodi Arianon songonima torop ni jolma bongot tuson. Daku boto aha mabayan benar roha mutuson noeng. Aha do mangojar roha munai ke roha mutuson sonari. Sada gawi suku-suku mai dihita saluhuna molo memang alani sihol ni rohatta doi laho mangarimangi dohot paula ratahon songo dia do pabayanan ni Tuhan Yesus lahu mokopita sasitongna ngati kosbe haroromuna noaeng. Alai molo holan alani sihol ni rohamuna do ngaliling ngabosat dijabu songo nau do inata molo juma agu kolak kamina dua marulun nabadia. Olak kamina dua au mangaliar rotina. Baima molo sonari marulun nabadia ma hamuan non songon nasomal taulahon. Alai sada nanaing supasukut tonota turohatta ganub. Dalam peristiwa berbagai kerumitan hidup di tengah-tengah pandemi COVID-10 sia, nadung mulai sumurut set tonga-tongatta. Songo dia do penoaing sihol ni rohatta lau mangarangi nati naon ni Kristus sumokopita, gabe sada suku-suku dood di tongah-tongata, lau mangojar sada pakirimon, sada ngolu namar pakirimot tu Jehovah, namar hai baruon, ni ojar ni nahacit natataon, na piga-piga partikian ala ni pangotak ni panahiton. Oddo sasitong nananaing idot tadisi na parjolo. Ala ni ido, Jumat Agung Sadarion, mangotang mana mengundang saya untuk sedikit memunculkan pertanyaan yang sesungguhnya itu menjadi refleksi mendasar bagi kehidupan saya sendiri, mudah-mudahan bagi kehidupan muna amang dot taminang, kita semua yang memiliki jiwa dan akal budi ini. Suku-suku ini manang pertanyaan saya sitongna, apakah penderitaan itu sebenarnya penghambat kebahagiaan? Odo narik parjolo. Apakah penderitaan itu sesungguhnya adalah penghambat kebahagiaan? Penderitaan menjadi penghambat penderitaan, ini tanda tanya, question mark. Taringot tuson, boido godang alusta, mangalusiau, mangalusi suku-suku non. Baru bainokku bahagia mang padita ngabangkru tahu alani covidon. Baru bainokku berbahagia amang padita baru mati anak kokku alani covidon. Baru bainokku berbahagia amang padita baru mati amat tado inatta pe alani covidon.
Baru main aku berbahagia begitu menyakitkan kehidupan saya hari ini. Itu jawaban yang sungguh-sungguh pas di konteksnya. Bahwa ternyata boido hita gabe sumurut hatuaon kebahagiaan alani sidangolon sitahunan dingolu. Itu jawaban yang mungkin muncul. Jala macai banyak godang dope alasan-alasan dot alus namar haroroan lahu pati koson alus nakaningan. Bahwa ternyata saya ini tidak layak untuk berbahagia karena hidup ini penuh dengan penderitaan, gitu kan? Gitu? Suku-sukun di tengah-tengah ta. Niojarni hasidangolot dohoro tu ingananon waing manang niojarni hatuaon manang lasni roha. Adong mewakili sia 200 salah kon nang mangalusi? Amulusi mebir doau mabar noeng naraku. Takas donaik suku-sukunon ala taingok mak talusi ma di rohat taganuk taingok mak cara terbaik untuk menemukan Tuhan dalam hidup ini adalah ketika kita mampu dan berhasil menemukan kebahagiaan bahkan dalam kondisi yang paling buruk dan menyakitkan sekalipun. Ini menjadi sebuah challenge buat saudara. Itu kita saluhutna molotikos doho pajupang do debata manang naing hirim rohap pajupang di debata. Cara terbaik untuk menemukan Tuhan dalam hidup adalah ketika kita mampu dan berhasil menemukan kebahagiaan bahkan dalam kondisi yang paling buruk dan menyakitkan sekalipun. Ido. Alanido amang do tamuinang Jumat Agung Yesus menuntaskan ngasun be ulaoni. Yesus menuntaskan penebusan dan penyelamatan dengan menempuh jalan penderitaan, jalan sengsara, via dolorosa dan berakhir di kematian tergantung di salib Golgota. Tapi lihatlah bereng mak songo dia do impact dampakna di tonga-tonga ninguluon. Ta bereng ma lihatlah ia ditinggikan dipatibul, digijang, dimuliakan meski rupanya begitu buruk. Dak tarida be bohini jolma do manang anak ni jolma dang tarida be ala ni saluhutna na dirupani jolma itu ibana. Dia tampak bukan seperti manusia lagi dan tampaknya bukan seperti anak manusia lagi. Itu natabereng di ayat 10 tolu, ro di ayat 15 naking. Naneng dohono didampak nai mahita. Sadarion perayaan do. Gitu? Sadarion perayaan do. Perayaan Jumat Agung. Berarti hari raya do. Molo hari raya diojar nilas di roha do. Ada sebuah konteks yang mungkin sedikit kontradiksi. Hari ini saya diajak merayakan penderitaan. Jumat Agung adalah perayaan penderitaan. Pertanyaan besar bagi kita semua yang ada di sini. Adakah di antara kita yang selalu bisa merayakan hidup di tengah-tengah penderitaannya? Jika tidak demikian, dang pajup pangon doho debata. Dia tidak bertemu dengan Tuhan. Tabotodo sudah akka puji-pujian, semua pujian, penyembahan dan segala kemenangan hidup kita, semua itu bersumber dari via dolorosa dan salib. Parpungota sadarion alani naposo ni debata natu mau nabernitido. Kita ada hari ini di tempat ini karena hamba Tuhan yang menderita itu. Alani barani do madokot tuhita, semua orang yang merangkul Yesus, nama kaul Yesus akan menuai kebahagiaan. Dengan syarat penderitaanmu engkau leburkan dengan penderitaan Yesus, lukamu engkau leburkan ke dalam luka Yesus, dan rasa sakitmu engkau leburkan ke dalam rasa sakit Yesus, sehingga engkau akan mampu mempersaksikan bahwa penderitaan yang engkau alami belum seberapa dibanding penderitaan yang Yesus alami demi engkau. Daksa dia dupe natinau mon martibakon natinau di Kristus humokopo ima na merayakan kehidupan. Ngolo tumatangis so ina ngalani haci ni para haci ni sitaonomu sonari tordokom ma dak sadia do penahu taonon martibakon natinau ni Kristus lahu mokko pau. Jika engkau hari ini merasakan penderitaan yang sungguh-sungguh mendera, katakan ini belum seberapa dibandingkan dengan penderitaan Yesus untuk menyelamatkan saya. Jala oddo carat kalau merayakan penderitaan. Ini cara kita untuk merayakan penderitaan. Bereng mak tergantung Yesus mati, tergantung mati di kayu salib
sasitongna imalao patuduhon holong niroha di hauliotta di tahun ibana ma buruk nirupa lao paulihok kita kan itu kan di tahun ibana ma buruk nirupa lao paulihon rupatta. Tergantung dan mati di kayu salib sesungguhnya adalah keburukan dan kehinaan besar. Namun Yesus menempuh itu agar semua orang yang memandang dan menengadah ke atas salib akan melihat betapa tingginya kasih dan pengorbanan Yesus bagi kehidupan kita. Jadi molo marsahit to inang amang terbereng masilang ni Kristus dokoma alaniau don asa manguluau. Jika engkau menderita sakit, maka pandanglah salib itu sembari mengatakan, ternyata argado au dia dopan di debata. Seperti apapun latar belakang hidupmu, apa masa di ngolum, engkau menghadapi cercaan hidup di tengah-tengah dunia, engkau menerima penghinaan terbesar di dalam hidupmu, pandanglah salib Tuhan dan katakan, aku berharga bagimu. Odona berjumat agung. Kalau tidak, penderitaan Yesus tidak ada artinya bagi kita. Alani ido orang Kristen tanpa salib itu bohong-bohongan. Alai unang moladong na hacimu terido koko masilang ikos itu hukoku acip na itu oh tidak. Ketika hari ini kau memikul salib dalam hidupmu, pandang salib Yesus, katakan, oh salib ini belum seberapa dibandingkan salibmu itu Yesus. Asadang-adong halak Kristen yang hancur oleh keadaan. Tidak ada. Tidak ada orang yang memandang salib yang menyerah terhadap kondisi hidup. Tidak ada. Sahalina ya lawa daksa dia do pena hutaonon martibakon nautinan di Yesus humok kopau. Harus seperti itu. Kalau tidak ada gunanya kita merefleksikan itu. Namangihut haluaota ditempuh dengan jalur Via Dolorosa. Lapatanna dangadong las niroha na manotong nasasitong na anggo sumardalak ko di haberniton. Lapang haberniton. Gabbata. Da bisa. Basa. Ngahu hilala aci dina sumarhe penginang. Ngahe 2 hari udang mangan alasok kepekku. Au. Unang berek kamu buhiku si sonari. Salib pernama ponggol pedang adok katongi. Dang mangan 2 hari. Saya ramati nama hurasa di sini. Ibu toha mudo 50 perak pehepekku sonari lasir roh aku mangalangon. Ala buah ngahehu hilalana sumangalang manangaha. Maka sesungguhnya ketika engkau saat ini menempuh penderitaan, itu jalanmu untuk mensyukuri bahagiamu. Sekali lagi ya, tidak ada kebahagiaan sejati tanpa jalan sengsara. Seperti kenikmatan sehat di kala sakit, kenikmatan kaya di kala miskin. Kan itu? Orang yang hidup dan merangkul apa yang dimiliki sesungguhnya adalah orang yang bisa memprediksi betapa sakitnya kehilangan. Itulah. Asa tabereng di tonga-tonga di ngolutta bahwa ternyata kita sungguh-sungguh berharga. Alanido, arahkanlah seluruh hidupmu menatap salib Kristus, maka engkau akan mempersaksikan bahwa di balik keburukan itu ada kemuliaan Allah yang sedang menaungi hidup kita. Barani do hita maddo songoni acitu tahun manatap doa di hadingganon. Ido ubanna Kristeno tahun selalu diibaratkan dengan pelangi sehabis hujan. Sampai dohugir tok kami dalam marhite sada buku merengkuh pelangi sehabis hujan. Karena ternyata salib kebangkitan itu sebuah peristiwa yang bersambung. Artinya Paskah tidak ada gunanya tanpa salib. Sekaligus salib juga tidak ada gunanya tanpa Paskah. Ido ubana ikut taihot do hamatiat tahun Tuhan monangan. Maka tikos mahita kana porsea. Unang tersi mati etong. Si takko na udah begu torin na. Begu ya mang. Hodo hacita begu suruh manitak. Jangan dulu dong. Katakan sekali lagi ya. Daksa dia do penahu taonon. Martibakon natinaw ni Yesus humok kopau. Bagi saya ini pintu semangat bagi saya. Bagi kita untuk mengatakan bahwa
sukacita sejati bersumber dari hamba yang menderita. Na poso ni debata na tumaon na bernit. Alani do ma mau lihat itu Yesus ate. Ale Tuhan Yesus mau lihat mangamate ho humok ko pau alani hok kopok ku mangulukon alani ho. Hido. Terima kasih Tuhan, Engkau telah mati bagiku untuk melindungiku, untuk menyelamatkanku, untuk bisa membuat hidupku ini terbela. Ikon arga mangulukod diau. Jadi jangan ada di antara kita yang kehilangan hidup, maka sama saja Anda sudah menyia-nyiakan kematian Kristus. Soalnya dia pe acitna. Jangan pernah ada yang mengatakan hidupku ini buruk, enggak lagi, karena keburukan itu sudah diganti Yesus dengan keburukan terburuk yang dialami oleh anak manusia. Asa taida dah, unak pikiri narwa taringo tuho, ay denggad do Yesus, mabaik ko gabe jol mana denggad. Marhite mudar, marhite nyawa, marhite kehidupan yang tidak bisa kita tandingi dengan cara apapun. Salinai, molo adong namasa di ngulutta, arahkanlah seluruh hidupmu menatap salib Kristus, maka engkau akan mempersaksikan bahwa di balik keburukan itu ada kemuliaan Allah yang sedang menaungi hidup kita. Alani, jangan pernah kehilangan hidup yang telah lunas itu. Ngalunas dah? Maka jangan pernah kehilangan hidup yang sudah dilunasi, sebab itu dibayar oleh hamba yang menderita. Jangan pernah sia-siakan hidupmu, karena itu dibayar oleh hamba yang menderita. Sekali lagi, songo dia pe burukna, seperti apapun buruknya hidup saudara, percayalah itulah hidup satu-satunya yang telah ditebus lunas oleh Kristus di salib. Di tikia cito bereng masilangi. Dokma salinaya ha? Dak sadiro pe nahu taonon martibakon na tutaon ni Kristus humok kopau. Amin. Moleate Tuhan dihatam napai ngotok kami songo dia do kami lau manatap di silangmu. Mangidaho marnidaho manatap po ale Jesus naposo ni debata namanaon na bernit. Haber niton na pinatupam gabi halalas ni rohanami. Alani arga mangulu nami di hami Tuhan. Arga honon nami ma songo dia pe rumangna, songo dia pe partordingna, ainunga ditobusoi. Jalanunga di leokko hai baruod di hami, di palua ho hami sian ihot ni hamatean, di sulukoko hamateani asa malua hami siani. Di taoko na berniti asa malua hami siani. Itau ko Tuhan akan haciti haleaoni asa marsangap ngulu nami. Alani manatap mahami di hamuliaon di Jahoba, di salutna kaperdalanan ni ngulu nami sigano pari. Tuhan nami di Jumat Agung Sadarion merayakan hidup di tengah penderitaan. Gabe ima siulahonon nami marnida hanguluan na pinatupam marhite silangi. Tuhan nami debata nami margogo mahami saluhutna akan pinaluamon disalut ka arsak las ni roha nami disalut ka ragam ni parsahiton nami disalutna ka ngulu nami Tuhan na maragami Tuhan nami debata nami tatapon nami masilang mi marnida haulionmu hamuliaommu na paturaihon patupahon na denggan di tonga-tonga ni ngulu nami on. Tuhan nami sadok ruas di huriam di HKBP Mampang Prapatanon mulai dak danak rodi nama godang mulai dak danak rodi akan nama tua saluhutna di ihot haluaon nasian Kristus marhite Yesus nama naon naberniti alani Tuhan hamonak konon nami mangulu nami diaka ragam ni ngulu nami i sigano pari pinuji baho Tuhan pasu-pasu maka rumah tangga pargugoyak kana marsahit Tuhan leon hamalumon na manotong apu lima Tuhan akan namagali dot na marhabot ni roha jala ramoti salhun ali Tuhan na pinagosa-gosa di parngulunon asa manatap tu Kristus jala hehe marlujong nunga diida haluaon na pinatupami marhite habernitoni Tuhan nami debata nami pargugoy na posom salhut na marhobas di huriaon pargugoy paddita nami akasitua akaparhalado partohonan do naso partohonan pe kana mga leo roha law makubasiho di huriaon manatap manasida di silang ni Kristus margogo manasida di salut akapakirimon na mangului
Pargogoy dot amang paditanami, amang banjar nahor, laho manguluhon huriaon, di tonga-tonga ni keterbatasan ni nguluna, hehe hicat manatap tu silang ni Kristusi. Tuhan nami debata nami, pargogoy saluhutna, akayanakon nami, na di persikolaan, na manatap to kacita-cita dot harapan-harapan, tu nasida ma, ali Tuhan gogo na siya ko'y sahat, manatap manasida tong tu silang mi, margugoyhon na sida, mangalakahon pakiribon na manopot ngulu na dumenggan na pinatupan ni debata. Pinuji maho Tuhan, pargugoy ng portibyon, bang sudot negara namion, pamaretta nami, ngulu nami akan marragamon, jala posroha nami pamalumomu panahiti siya kami sa luhut na, margugo mardami sonang, laho makanguluhon silang ni Kristus, ditongotohan ni saluta karagam ni parnguluonon. Pinuji maho ali Tuhan, pasu-pasu mahatam nakutang ihok kami. Pargugoy hami Tuhan laho majalo parpadanan na badiyay. Pargugoy hami Tuhan laho mga rimang-rimangi makanguluh si taonon mi mariteulaon na hohom. Tuhan nami debata nami marhite-hite Kristus Jesus martangiak kami tuho. Amen. Tajalo mata ni Tuhatta marede maitas yan nomor 86 huhut pasahat peliatta 7.
Tapasaha mapeliat tua dopan di debata tapauduk bema rohat tamartangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan di saluhut sileo-leo na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasia kami pilihanon pati bulon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam hutadahami godang ni sileo-leon mi tu hami. Salam girgir hami madok moleate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami na marhabangsa di atas ni saluhut. Nunga patarhui dahami holong ni roham na godangi. Kumodang doisian holong ni rohani amama do inaina di anak konna. Tung naso tertibang do godang dohot arga ni sileo-lehon mu di hami. Ay anakmu nasasadai disuruho gabe jolma. Manaon pardangolan. Isak-isak dohot pastap-pastap. Gabe tarpajal ibana jala tuhamatean humokop pami. Mau liate marohanami. Ala naong sai utang nami, jala malua hami siya dosa, siyan hamatea do siya gonggoman ni sibulis. Ala ni pujion nami magwarmu na badiay, ala naong dipatupa anakmu pardumuan, pardengganan nami tuho. Ale Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata, naong mamorsan dosa nami dohot dosa ni hajol maun. Mauliate marohan nami tuho, jala pujion nami mahoro di saleleng di lelengna. Say tatak mahuriam, na hinokokmu jalan na pinapungumi. Say pahot ma dihami hasesan di dosa doho dame na pinatupami. Say pahias jala parbadiay mahami. Asa tarbuak ko hami tu Banua Gijang pasaor hok kami tu akan abadiay. Say bunuh jala parsilakom majol manaburuki do sakap-sakap na roa na dibagasak kami. Asa unang marlidak kami mandapoton ama na di Banua Gijangi. Upasat hami madiri nami tuho. Jala huleo kami rohanami bahen ingananmu. Ala naong dihokopo hami. Diho mahami jala ho dihami. Say unang loas sami sirang siakko. Dongani mahami. Jala saor maho tuhami. Say patugu maha porsyon nami tuho. Asahot lakkanami rodi ujung ni hamatean. Say ramoti maakarwasmu na mamaritahon holong ni roham. Doho dalan naong pinatupami. Atong manang mangulu manang mate pehami. Hodo Tuhan nami doho raja nami. Saya asi maroham. Ingot mahami dihasangapumi. Jala boak kami tuhasonangan. Na dilabung ni debata. Amen. Alea manami na di Banua Gijang. Saya pedarbadia magwarmu. Saya romah rajaudmu. Saya saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion haguluan siapari. Saya sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata ma buhina tuho jala asi marohana midaho.
Di dopakot Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Jadi langsung dohita ulan doh marulun nabadia alai mangasum hida 5 menit. Mangasum 5 menit baru langsung hita ulan doh marulun nabadia. Jadi tu natutuan nami na orang sehat, boy mana sida di Jolo, asal langsung dilayani awak padita. Tu Jolo mah hamuna ama nami, asal boy non lebih cepat pelayanan isian paruluan nabadia. Tapahohoma jala hudul mahita moloboy tujolo ma disi mani jolo alana mulautan nama
Masuk na mahita tu ulaw na hohom. Jo, kamu ada di luar. Abu Ibu Jo di luar. Abu Ibu.